Mikat burung mantenan. Guys, saya baru saja memikat burung di daerah perkebunan belakang rumah saya, dan alhamdulillah ini baru beberapa menit kami sudah mendapatkan beberapa burung mantenan. Nah, ini burung mantenannya satu pasang. Ini kecil sepasang nih, Kak. Lucu-lucu ya burungnya. Mantap. Teman. Yang bersihin dulu. Udah baik. Kedua-duanya. Cakep. Alhamdulillah.